Sinoć prije svitanja boli me oslobodiše, u najcrnjoj od noći vodu mi života darovaše. Sjajnim zracima Božje suštine pamet me uzeše, iz krčaga veličanstvenosti Božje vino mi natočeše. U svitanje znamenito prepuno ekstaze, u toj noći sudbine uputu mi darovaše. Lice mi se ukaza u zrcalu sve ljepote, u njemu vidjeh odsjaj veličanstvenosti Božije. Nije čudo što se u mom sretnom srcu sve želje ostvariše, zbog zasluga mojih ti mi kao milostinju darovaše. Tog mi dana nevidljivi vjesnik vijesti radosne donese, u pogledu nasilja zemnog saburom me obdariše. Blagoslovljenom Hafizu, dahom ranoranilaca, slobodu od boli vremena pokloniše.